السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په خیر راغلی. ستړي مشئ. زه نوید خان نومځئ. تاسو ګورئ د یو کې انګلیش چینل. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. جامې به مو په تن وي. کتونکو ډي کلاس دی. ډي تو د صحیح جملې شروع کېږي. او دا کلاس په 3 حصو کې تقسیمیږي ځکه چې ډېرې زیاتې جملې دي ده او نو وخت ونه ضایع کوم. کلاس ته ستنېږو. د کلاس ته ستنېدو نه مخکې که تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن وهئ، لایک کړئ او شیر یې کړئ ترڅو نوې ویډیو تاسو ته در ورسیږي. Discipline your child at home. خپل ماشومان په کور کې منظم کړئ. Discipline your child at home. Discipline your child at home. خپل ماشومان په کور کې منظم کړئ. Dissolve it in your mouth. Dissolve it in your mouth. په خوله کې حل کړئ یا محلول کړئ. لکه سیسیس خوله کې ونیسئ بندوئ حل کړئ هغې ته ویل کېږي. Dissolve it in your mouth. Distribute the sweet to student. په زده کوونکو خواږه وویشئ. Distribute the sweet to student. Distribute the sweet to student. Divide it into 6 equal pieces. په شپږو مساوي ټوټو وویشئ. Divide it into 6 equal pieces. Divide it into 6 equal pieces. په شپږو مساوي ټوټو وویشئ. Do as I say, not as I do. لکه څنګه چې زه وایم هغه وکړئ، نه لکه څنګه چې زه یې کوم. Do as I say, not as I do. لکه څنګه چې زه وایم هغه وکړئ، نه لکه څنګه چې زه یې کوم. Do it by yourself. دا په خپله وکړئ. Do it by yourself. دا په خپله وکړئ. On your own. په خپله. On your own. په خپله. Do it by yourself. On your own. دا په خپله وکړئ. په خپله. Do justice your job. په خپل کار کې انصاف وکړئ. Do justice your job. Do justice your job. په خپل کار کې انصاف وکړئ. Do whatever he tells you. هر هغه څه وکړئ چې هغه تاسو ته وایي. Do whatever he tells you. هر هغه څه وکړئ چې هغه تاسو ته وایي. Do whatever makes you happy. هر هغه څه وکړئ چې تاسو خوشحاله کوي. Do whatever makes you happy. هر هغه څه وکړئ چې تاسو خوشحالي کوي. Do whatever you want to do. Do whatever you want to do. هر هغه څه وکړئ چې تاسو یې غواړئ. Do whatever you want to do. هر هغه څه وکړئ چې تاسو یې غواړئ. Do your homework regularly. خپل کورنی کار په منظمه توګه ترسره کړئ. Do your homework regularly. خپل کورنی کار په منظمه توګه ترسره کړئ. Don't abandon your parent. خپل مور او پلار مه پرېږدئ. Don't abandon your parent. Don't abandon your parent. خپل مور او پلار مه پرېږدئ. Don't act smart with me. Don't act smart with me. زما سره هوښیاري یا اداکاري مه کوئ. Don't act smart with me. act اداکاري ته smart وي هوښیار یا ښکلی. With me. Don't act smart with me. زما سره هوښیاري یا اداکاري مه کوئ. Don't annoy irritate me. ما مه خفه کوه یا ما مه خرابوه. Don't annoy irritate me. Don't annoy irritate me. Don't answer unknown number. نامعلومو شمیرو ته ځواب مه ورکوئ. Don't answer unknown number. Don't answer unknown number. نامعلومو شمیرو ته ځواب مه ورکوئ. Don't ask me for money. زما څخه د پیسو غوښتنه مه کوئ یا پوښتنه مه کوئ. Don't ask me for money.
don't ask me for money. ask کوئی غوښتنې ته او پوښتنې ته ویل کېږي او منی پیسو ته ویل کېږي. don't ask me for money. don't ask me silly question. له ما څخه بې ځایه پوښتنې مه کوئ. don't ask me silly question. don't ask me silly question. له ما څخه بې ځایه پوښتنې مه کوئ. don't be absent on Monday. د دوشنبې په ورځ غیرحاضري مه کوئ. don't be absent on Monday. د دوشنبې په ورځ غیرحاضري مه کوئ. don't be afraid of hard work. له سخت کار څخه مه ویریږئ. don't be afraid of hard work. don't be afraid of hard work. له سخت کار څخه مه ویریږئ. don't be afraid of the dark. له تیاره مه ویریږئ. له تیارې څخه مه ویریږئ. don't be afraid of the dark. له تیارې څخه مه ویریږئ. don't be afraid to fail the exam. په امتحان کې له ناکامۍ مه ویریږئ. don't be afraid to fail the exam. don't be afraid to fail the exam. don't be afraid to see a doctor. د ډاکټر لیدلو څخه مه ډارېږئ. زموږ ماشومونه ستنه سوی که نه ډاکټر ویني وویریږي نو ډاکټر لیدلو څخه مه یېرېږئ. don't be afraid to see a doctor. don't be afraid to see a doctor. دا ډاکټر لیدلو څخه مه ډارېږئ. don't be afraid to speak up. د خبرو کولو څخه مه ډارېږئ. don't be afraid to speak up. don't be afraid to speak up. د خبرو کولو څخه مه ډارېږئ. don't be aggressive, be passive. تیریدونکي مه اوسئ، غیر فعاله اوسئ. don't be aggressive, be passive. don't be aggressive, be passive. تیریدونکي مه اوسئ، غیر فعال اوسئ. don't be arrogant, be humble. غرور مه کوه، عاجزه اوسه. don't be arrogant, be humble. don't be arrogant, be humble. غرور مه کوه، عاجزه اوسه. don't be disappointed, dear. مایوسه کېږه ګرانه. don't be disappointed, dear. don't be disappointed, dear. مه مایوسه کېږه ګرانه. don't be jealous of anyone. don't be jealous of anyone. له هیڅ چا سره کینه مه کوئ. له هیڅ چا سره کینه مه کوئ. don't be jealous of anyone. don't be nervous, be cool. مه خفه کېږه، هوښیار اوسه. don't be nervous, be cool. مه خفه کېږه، هوښیار اوسه. don't be overconfident. ډېر باور مه کوئ. don't be overconfident. ډېر باور مه کوئ. don't be overconfident. don't be proud of yourself. په خپل ځان فخر مه کوه. don't be proud of yourself. don't be proud of yourself. په خپل ځان فخر مه کوه. don't be rude to anyone. له هیڅ چا سره بد چلند مه کوه. don't be rude to anyone. don't be rude to anyone. له هیڅ چا سره بد چلند مه کوه. don't be selfish, be selfless. بې غرضه مه اوسه، غرضي اوسه. don't be selfish, be selfless.